Hola, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Hoy les traigo un video porque hoy le voy a hacer una broma a mi amiga. Y como pueden ver, ya le puse, le voy a hacer una broma con letra de canción. Y pues vamos a comenzar. Yo ya comencé poniéndole, explícale lo que sucedió de suma, dile que tú me quieres. Y me pone unos signos de interrogación. Y le vamos a poner. Esta es de Eva Young, que es Estoy enamorada de mi país, enamorada. Sino que le corté país. Y vamos a ver qué responde. Bueno, pues ya me respondió y me dice de. Y le voy a poner. Dime cuál fue mi error. Bueno, pues ya le puse. Bueno, pues ya lo leyó, pero todavía no me contesta. Bueno, pues está que escribe. ¿Qué hablas? Me pone. Ay, ya. Voy a poner en la de corazón de seda, le voy a poner que no lo tiene cualquiera. Bueno, pues ya le puse. Y a esperar que lo lea. Ya lo leyó. Pone Le voy a poner. No es esta de acá, no es letra de canción. Le voy a poner me robaron. Jajaja, estás loca, le pone. Hay que ponerle así para que se la crea, pero luego seguimos con la letra de canción. Ok. Jajaja. Vamos a ver. Le voy a poner y dile en su cara. Bueno, pues vamos a ver qué me va a responder. Bueno, ya lo leyó. Bueno, está que escribe. Ay, no. Creo que ya hasta acá la broma porque puso la letra de canción. O sea, yo le puse y dile en su cara y ella me pone que por mí suspira. Ay, bueno, le voy a poner jajaja. Era una broma. Y bueno, ya pues. Bueno, pues me dice jajaja. Está que escribe. Bueno, pues ya terminamos de hacer la broma. Esto ha sido todo por el video de hoy. Regálame un like y suscríbete en la parte de abajo. Y nos vemos en el próximo video. Bye.